mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jɛl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. A ruac banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kɛn kɔn wä rɛydɛ. Deri go̱r nɔ deri subscribe kiɛ deri nyuani ri kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ca lat wä Kɔryɔm cɛ pɛn kɛ Baliet County kä Rɛŋ, kiɛ rɛy wec kä South Sudan. Ɛ jɛn da̱a̱n banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Kɔryɔm cua lɛ Lucas kɛ thok kɔwaini, wa cɛ pɛn ɛn Kɔryɔm cɛ mi guiɛn mɔ gua̱a̱th mɔ. Ɛ jɛn da̱a̱n ci tuɔɔk. La Kɔryɔm, mi la cam ni juaac kiɛ cam ni ɛn duɔ̱ɔ̱r cam jɛ. Ɛ jɛn lɛr mɔ bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kɛ go̱r kɔn ɣöö ba ji̱ liŋ ni diaal ɛn kɔn, tin te rɛy wec ɛn wi̱ni kɛ rik tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛn ɣöö tëëkɛ rik ti tuɔɔk, go̱r jɛn ɣöö ba kɛ liŋ, kɛ kui̱, ɛn ɛmɛ ɛ cualɛ ɛ mi bëë kä Kuoth, ci mi bëë kä raan, kɛ rik ti ca lat ɔ dɔ̱ŋ bi ben bä. Ci riɛk ɛmɔ cɔr lar ɛn tɛmɛ rɛy wec, kä Baliet County, banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Ca lat ɛn ɣöö ci Kɔryɔm mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ pɛn rɛy county kä Baliet, ɛn Kɔryɔm ca ka̱a̱k yar, Kɔryɔm camɛ ni juaac mi tɔ̱ɔ̱c mi cɛ nɛn piny, bɛ jɛ cam. Ram kɛl mi cɔalɛ Mayik mi la kuäär ji̱ Puɔ̱r County cɛ lat ɣöö ci Kɔryɔm ka̱a̱k yar, cɛ pek mi cop, ku da̱a̱r wä jiɛn da̱a̱n dhieec acre cɛ jɛ cam. Ala, hep ka̱n tin kɔn ɛ cam kiɛ di̱tdan kiɛ gua̱a̱th mundan ɛ cop kiɛ cɛ luäŋ kɛ ɣöö bɛ bɛl kɛ bɛ kɛ cam. Wa ci Kɔryɔm cɛ pek mi tekɛ ku da̱a̱r wä jiɛn da̱a̱n dhieec, kɛ bɛr, ka̱ni, wa cɛ jɛ cam kiɛ kɛ bɛr muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ. Ci jɛn, Kɔryɔm, cɛ ɛn mi tɔ̱ɔ̱c cɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ kä thurɛ, jɛn lo̱k ɛn mi tɔ̱ɔ̱c mi cɛ nɛn bɛ jɛ yi̱k cam, jɛn da̱a̱n te thi̱n. Cɛ lat ɛn ɣöö ɛn Kɔryɔm ŋotdɛ kɛ mi wëë kɛ wee wi̱i̱ni tin kɔ̱kiɛn rɛy wec kä South Sudan. Ku kɛn lɛ thiec ni kumɛ ɛn ɣöö dee kumɛ, dee wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn tin kɔn ɛn dɔ̱ŋ, dee Kɔryɔm derɛ wä thi̱n derɛ bɛlkiɛn derɛ kɛ yar, derɛ kɛ moc kɛ mi gaŋ kɛn rɔ̱diɛn kiɛ derɛ duɔ̱ɔ̱r rialikä mi dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛn Kɔryɔm ɛmɔ. Kɔryɔm cɔalɛ Lucas kɛ thok Liŋli̱th kiɛ thok Kawaini, jɛn ɛ kɔm mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ mi cam ni juaac ti tɔ̱ɔ̱c, mi cɛ juaac mi tɔ̱ɔ̱c nɛn, cɛ jɛ pɛl wä. Ɛ jɛn lat Kɔryɔmä. Cäŋ ni kä Baibol ca lat ɣöö ɛn Lucas kiɛ Kɔryɔm mi ca luɔ̱ny yɛ ci mundun ca tëëkɛ bɛl. Kä ca lat ɣöö jɛn mi luɔ̱ny jɛ na, luɔ̱ny jɛ naath kɛ ɣöö mi tëëkɛ jiäk ti la̱tkɛ rɛy wec a wa bi Kuoth bɛ jɛ luɔ̱ny yɛ bɛ nyuɔ̱th ɣöö ɛ jɛn Kuothdan in cak ɔ kiɛ jɛn cak raan ɔ dee jɛ yi̱k luɔ̱th. Nɛmɛ ɛ kɛl, mi ca lat rɛy Baibol ɛ ɛn Kɔryɔm mɔn tɛmɛ, cɛ wi̱i̱ tɔ̱tɔ̱ cɛ kɛ däk, cɛ bɛlkiɛn cɛ kɛ cam. Kiɛ cɛ juac tin kɔn ɛn juac mi tɔ̱ɔ̱c mi cɛ nɛn cɛ cam. Ca lat ram kɛl bä rɛy wec ɛn wi̱ni ɛn ɣöö jɛn, ɛ jɛn ɛ yɛn cɛ pur ni kä diɔ̱ɔ̱k. Okay? Cɛ pur kä diɔ̱ɔ̱k kiɛ cɛ piɛth ni kä diɔ̱ɔ̱k ɛ jɛn la nyan, la nɛmɛ, ya dee yik cɔl i̱ nyan duni ɣöö nyan ɛ kɔm in tɔɔtdan min la jäl kɛ piny kiɛ min cikɛ lɔtdɛ. Nɛmɛ ɛ Lucas cɛ kɛ rak, ala rak ala Kɔryɔm, ɛ jɛn cɔal i̱ Lucas ɛni rak kiɛ Kɔryɔm, duni ɣöö kuɔlɛ la rak mi tɔt, ɛn rak tɔt ɛmɔ cɔalɛ Kɔryɔm. Kɔryɔm mɔ jɛn la ɛn ni mi tɔ̱ɔ̱c mi cɛ nɛn bɛ jɛ cam, ci ram mɔ cɛ wee ɣän cɛ pi̱eth kä diɔ̱ɔ̱k la Kɔryɔm la bɛl kä la ka cam. Ɛn täämɛ cɛ ku cam ni ti diaal rɛy wec ɛn wi̱ni kä Baliet County kä Rɛŋ. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr dan dee yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö ci Kɔryɔm cɛ ben lo̱ cam ɛ bɛl. Nɔmɔ ɛ lɛr mi dee yɛn ɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ bi go̱r ji̱n bi nyuak ni kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔn nuŋ kɛ yɛ bi yɛn kɛ cua liŋ ɛ gɔaa. Cu jɛ pär wec ɔ ji̱n, bi notification bell bi jɛ tuany kiɛ bi luth ɛn dan la raan kula jiök ɣöö ci lɛr cikɛ cop rɛc kiɛ cikɛ bɛ rɛc, bɛ cua cupɛ kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Nɛmɛ jɛ lɛr dan yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia tekɛ mal, bye bye. Wi̱c cɛ bi cuc, lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy.